Tokyo, prifddinas Japan, tarddle technoleg y dwyrain pell, catre sumo, sushi a sayonara. Mae yna 30 miliwn o bobl yn byw yn Ninas Tokyo ei hun, bron gymaint o bobl sy'n byw yng Nghymru gyfan. Draw yn Tokyo, mae pawb yn gofyn yr un cwestiynau. Yw'ch bywyd chi'n aneddorol? Os angen antur arnoch chi? Ydych chi'n styc mewn swydd ddiflas yn breuddwydio am fywyd mwy cyffroes? Wel, falle dylsech chi wedi gweithio chydig bach yn galetach yn yr ysgol. Dyma rai o'r gemau antur gorau ddath allan o'r Tokyo Game Show 2009. O'n i wastad yn meddwl sy'n syniad da cael gêm antur wedi leoli ym Mlaenau Ffestiniog. Yn anffodus, ddim dyna beth yw heddiw rein, ond mae dal yn dda. Mae yna ddisgwyliadau mawr am y gêm yma, yn bennaf achos does neb cweit yn gwybod beth sy'n digwydd ynddi. Yn ôl bod tebyg chi'n chwarae dyn sydd yn chwilio am ei ferch wedi iddi gael ei herwgipio. Ond hefyd mae sôn eich bod chi'n chwarae 3 cymeriad arall yn yr antur, gan roi 4 persbectif gwahanol i'r gêm. Efelychiad o Rashomon gan Kurosawa, fedrwn ni mond gobeithio. Hefi rein, mas mis Chwefror. Everything I did for love. Mae pawb wedi cynnyrfu'n lan am y gêm diweddara Final Fantasy. Mae'n gwirionus, dim byd final am y peth o gwbl. Gant o dyma'r 3ydd gêm ar 10 yn y gyfres. Yr un cyntaf yn un ffeinal, ar ôl hynny, ddoswn ni ddal fo'n ffansi arall, o wedyn un arall, o wedyn un arall. Mae'r graffeg yn well, mae yna gymeriadau newydd a mae'r stori trauma yn neud hyn o llai o sens. Ond yn y bôn, yr un Final Fantasy sydd fan hyn. Hynny yw, antur wedi dorri lan gan ymladd turn-based. Os ydych chi wedi diflasu'r gwyddbwyll, yna mae'n amser i chi ymgolli eich hun i fyd Final Fantasy. Gyda dros 100 awr o chwarae, hyd yn oed os ydych chi'n gwybod beth chi'n neud, dyma gêm sydd werth colli ffrindiau drosti. Final Fantasy 10, allan mis Mawrth. Mae'r gêm yma'n gret. Yn y gêm yma, chi'n chwarae dyn, dynes, ceffyl sy'n gallu cerdded a hedfan a... Ti'n gwybod dim byd yma gêm o, wyt ti? Na, dim syniad o gwbl. Mae jyst yn enghraifft arall un o'r gemau Siapaneaidd sydd ddim siawns o gwbl cael ei ryddhau yn gwlad ni. Pam, achos gwahaniaethau diwylliannol yn y ddwy wlad? Na, ni jyst yn rhido. Mae cymeriadau gyfrifadurol yn mynd yn ifancach ac yn ifancach. Enghraifft tu ôl i mi, mae'r assassin yma dal yn y Creed. Assassin's Creed. Sorry. Dan, bydd o'n ofalus. Mae'r assassin yma wedi lladd bobl am dweud lot llai na hynny. Sdim ots dy fi be mae unrhyw un yn dweud, oedd yr Assassin's Creed cyntaf tipyn bach fel fi. Edrych yn neis, ond hynod o ddiflas. Diolch byth felly bod gwneithurwyr y gêm wedi gwrando ar y fans ac wedi mynd ati i greu os nad y gêm goredolig yma yn sicr y gêm perta. Y tro yma, Venice yn yr 11 ganrif 15 yw lleoliad eich antur, wrth i chi sleifio gwmpas yn chwilio am drwbl. Cewch ddefnyddio pob math o gadgets ddiddorol oll wedi creu gan cyw y cyfnod. Ie, dyna ni, Leonardo da Vinci. Mae gemau God of War yn boblogaidd iawn, siŵr o fod achos y defnydd o gymeriadau mytholegol enghraifft y Minotaur, sy'n hanner dyn a hanner tarw. Oedd y gêm God of War 3 eisiau creu cymeriad oedd yn hanner dyn a hanner slug. Tan ni allan dan bod wedi siwio am hawlfraint. God of War 2 oedd gêm gret olaf PlayStation 2, ond oedd y fans eisiau mwy. Os ydych chi wedi bod yn pendroni am brynu PS3, yna dyma esgus berffaith. Mae'r gêm yn fwy, mae'r anghenfilod yn fwy, ac os yw'ch rhieni'n cwyno bod chi'n gwastraffu eich bywyd, yna jyst gwedwch wrthyn nhw bod chi'n bwriadu gwneud gradd mewn mytholeg Groegaidd a taw wneud ymchwil i chi. Nellai hynny, nidwch dro iddyn nhw. Byddwn nhw'n hooked yn syth. God of War 3, allan mis Mawrth. Mae yna fwy a fwy o gemau antur nawr yn ddod mas ar gyfer y mobiles. Hey, wedi clywed, mae gêm anturus tu hwnt ar gael ar gyfer y ffôn yma. Hwn? Ie. Bitch! A dyna ni, os ydych chi'n chwilio am bach o antur, mynwch rai o'r gemau yma. Achos mae o'n lot saffach yn o gwneud hyn. Dyna chwan i'r gilydd!